Kia ora e te iwi e haere ake nei i Te Karere. Kia whakanga hoki hou i ahau. Tītoko o te rangi, whakawhiti o te rā, whakaio o te whenua. Te tumu i herehere nei te arikitanga o Tūwharetoa ki te whānuitanga, ki te whārahitanga o te motu tēnei ka riro. Te whakatinanatanga o te Ariki, o te taieatanga o te Ariki, o te rangatiratanga o te Ariki, o te mana motuhaketanga o te Ariki. Ka tangi ngā maunga o te motu ki a Tongariro, a Tongariro ki ngā maunga o te motu, auē taukuri e. E te iwi nau mai anō ki te karere anei e whakapāho mataora atu nei ki a koutou i te Kura Reo ki Rotorua 2025 i a tātou ka tangi hotuhotu nei ki tō tātou Ariki ki a Tā Tumu Te Heuheu tēnei kua huri kāweka atu nei. I reira mātou o Te Karere i te whakawahinga o Tā Tumu Te Heuheu hei ariki o te whare ariki o Ngāti Tūwharetoa. I reira mātou e mātakitaki ana, e hopu ana i ngā āhuatanga o taua rā whakamīharotanga o tō tātou ariki o Tā Tumu. Tēnei ka whakaarahia ake nei i taua pūrongo rā hei mātakitaki anō mā tātou hei tānga manawa mō tātou i roto i tēnei wā o te pōuri o te tūmatatenga o te Manatū, otirā o te hokinga mahara. Ko Tumu Te Heuheu kua tohungia hei ariki mō Ngāti Tūwharetoa. Whakahuatia ke ko wai nā e tū atu nei! Ko wai rā! Ko wai rā! Whakatoria te maunga, tukunuiatia te moana, ko Tūwharetoa! Ko ia te mātāmua o Tā Hepu. Nā, e mōhio ana a Ngāti Tūwharetoa, ka tukunga atu tēnā tūranga ki te, ki te mātāmua. I whakaae ngā mātua o ngā hapū o Tūwharetoa kia tū a Tumu ki runga ki te, ki te tūranga i waihotia e ōna mātua tūpuna. 55 te pakeke o Tumu Te Heuheu. Nā ka taupokingia ai te mana me te tapu o tana matua a Tā Epi ki runga ki a Tumu. Ā, i roto i tēnei wā kei te hari, kei te koa. Kei te tū hoki rā tēnei wāhanga kei roto o Wanganui. Ā, Ngāti Rangi tautoko. Tautoko ake tēnei, tēnei mahi a Ngāti Tūwharetoa. Nō te ata kē o inanahi rā, I waenga i ngā poroporoaki ki a Hepi Te Heuheu ka maringi mai te kōrero, ko Tumu Te Heuheu ka tohungia hei ariki mō Ngāti Tūwharetoa. Ko mātou o Ngāti Tūwharetoa, kei te tautoko tātou i a ia. Ka ngaro tana pāpā, nā, ko ia te ariki mō Ngāti Tūwharetoa nui tonu. Mō Tumu Te Heuheu, tana hoa rangatira a Hūhana me ā rāua tamariki. Ko te mana kua utaina ki runga i a rātou. Ko te mahi ināianei, kia tū tātou hei awhi i a ia, hei manaaki i a ia, hei tautoko i a ia i roto i ngā āhuatanga katoa e pā ana ki a Ngāti Tūwharetoa, otirā ki ngā take katoa e whiriwhiri ana e ia, huri nō te motu. E kore pea e kitea anō he rā pēnei mō te hia roa. He tūranga hou tēnei mā Tumu, engari he tangata mōhio, he tangata mātau ana ki ngā whakaaro me ngā kōrero a tana pāpā, a Tā Epe. Me kī hoki rā ki a Tumu, e Tumu! Kia kaha mai rā koe ki tō, ki tēnei tūranga. Kua tohungia nei ko Tumu Te Heuheu hei ariki mō Ngāti Tūwharetoa. Kua pēnei pea te kōrero, ko Tongariro te maunga, ko Tumu Te Heuheu te tangata. Martin Rakuraku atu i Taupō-nui-ā-Tia mō Te Karere. Nō reira, tata ki te 30 tau a Tā Tumu Te Heuheu e ārahi ana i tōna iwi o Ngāti Tūwharetoa i roto i te māramatanga, te hūmārietanga me te niwhatanga o tōna ngākau me tōna hinengaro. Anei rā a Te Ōkiwa McLean e whakarārangi ana i ngā taumata ikeike i ekea nei e tō tātou ariki nui, arā, e Tumu Te Heuheu, nōna e noho ana ki te upokotanga o te arikitanga o roto o Ngāti Tūwharetoa. Kia whakanga hoki au i ahau. Hui auē! Te tumu herenga waka o Tūwharetoa, kua tīkoki. Hui ake ko te aia. I te riro tītaputanga o Tā Tumu Te Heuheu ariki nui o tōna iwi. 1997 te tau i whakawahia ai a Tā Tumu hei piki tūranga ki tōna matua. E ngā mana, e ngā reo, e ngā kārangarangatanga kei waenganui i a koutou. Kua hui mai nei i runga i te kaupapa o te rā. Ā, inā te nui o te ōhākī kua whakarērea iho, inā hoki rā ko tana iwi, āna whenua me ōna maunga, te iho matua. Me te aha i te tau 2005, i whakawhiwhia ai te ariki ki te tohu hiranga a te Kuini, mō āna whakapaunga kaha ki te āta whai i te whenua. Nā wai rā ka kōpoua hei tā i te tau 2009. You know, the environment is a big, is a big place and we're part of the global community and this is really a step forward in terms of making a difference. I oke ururoa ia ā mate noa, nō te marama kāhore i takatū ake ai a Tā Tumu ki te Karauna kia whakahokia a Tongariro ki tōna iwi. Hei tāna kāore i tika te whakahōnore i te tuku a tōna tipuna a Horonuku i te tau 1887. Common starting point is a sense of unity with the environment. Ko tā taua tuku he whakakotahi i te Māori ki te Karauna me te tiaki hoki i te maunga. Engari kē he mea whakatū e te Karauna he pāka kua whānui kē atu i te 25,000 heketea te rahi. The work that has been undertaken during the the term since 2009 has been quite extensive and I think that in itself has been a learning program not only for uh, the participants but also for the department and those other organisations. Ā, ko te whakaheke i te mana kaitiaki o Ngāti Tūwharetoa ki ōna anō whenua te utu, me te whakahau ki te Karauna kia tika, kia pono ki te tūtohinga o taua tuku. I remain steadfast in my belief that this settlement must be the basis for Ngāti Tūwharetoa to make a paradigm shift in how we organise ourselves, manage our affairs and set our course into the future. I moe mārire ōna whatu i te taha i tana makau me tō rāua pā harakeke kua mahue mai nei. Ka mutu kāore e kore ka whakaekea ia e ngā iwi o te motu hei te roanga o tēnei wiki, te tumu herenga tangata, oti atu ki te pō. Te Okiwa McLean, Te Karere. Kia mau tonu mai e te iwi ki Te Karere hei muri ake i ngā whakatairanga ko tētahi o ngā pū kōrero o te motu e poroporoāki atu ana ki a Tā Tumu Te Heuheu. E te iwi hoki mai anō ki te karere i a tātou e tangi nei ki tō tātou ariki o Ngāti Tūwharetoa ki a Tā Tumu Te Heuheu. Kua waimarie tātou i tētahi o ngā pū kōrero o te motu i a Te Waihoroi Shortland kua whai wāhi mai ki te kōrero i ōna maharatanga, i ōna manatūtanga ki a Tā Tumu i roto i ngā tau. E te pāpā e mihi ana ki a koe. Tēnā koe te Manahau, tēnā rā tātou e E pēhia nei e te kapua pōuri i ngā rongo o te rā nei, ā, kāore e kore kei te hotu ngā pūmanawa e waru o, o Te Arawa, ā, e tika tonu kei te tangi ngā rangi mai Maketū ki Tongariro. Ā, koinei e meinga ana i te wā o ō tātou tūpuna ngā tohu o te rangatira. Ā, kua riro, kua ngaro, ā, kua takahi i te ara whānui. Nō reira, ā, me pēhea ake rā, ā, te, te mihi ake, te tangi ake, te poroaki ake ki tēnei reanga kua pahure. Me pērā te kōrero, he reanga tēnei kua pahure i runga i te aha, i runga i te, te pērā anō i a, i, i, i te Kīngi i tērā tau, ā, he reanga whakaeke, ā, ka tatari tātou. Ā, ehara i te mea kia whakaohoina ake tēnei kōrero ināia tonu nei, engari ka tatari te ao Māori, ko wai ka piki ake i muri. Ā, me te aha, ā, i mua, kua kite noa atu koe, ko wai kei te whai ake. Ināianei ngā kanohi e tūpono, he kanohi te kore, te kore anō i kitea, ā, nā te aha, nā te mea, ā, ko ngā kaipupuru i ēnei tūranga mai tana pāpā ki a ia, ā, kua āhua 30 tau, tata ana, ā, nō reira, ā, kāore tātou e kitekite i ngā tāngata te whakaarotau. A Tūwharetoa pea kei te, ka mōhio, ā, kei runga i a rātou te kōwhiringa, engari, ā, hei aha ake tērā. Ā, ko te mea nui, ā, kei te tangi te ngākau, ā, mō tēnei, ā, whakatupuranga, ā, kua ngaro i te tirohanga kanohi. Ka ruarua ai ngā, ngā tāngata o tēnei taumata o te tai pakeke, ā, kei te hīkoi tonu i te mata. Ka whakaaro ake, ko Tā Tīpene tērā e noho mai rā i Te Waipounamu, ā, ko Tā Tīmoti tērā e noho mai nā i runga i tana kāinga i Te Matau-a-Māui. Ka mahi nui koe ki te titiro ko wai atu. Ka te, e kore koe e kī, ā, kua taka mai ki tēnei momo i a au nei, nā te aha? Nā te mea kei muri noa atu au i tērā reanga. Ā, ahakoa kua ko rongo i ngā, i ngā āhuatanga o te kaumātuatanga, ā, ka titiro ake, ka, ka, ka mahara ake i mua. Ā, I konei tonu te hunga nā rātou i tohi, nā rātou i whakawahi, nā rātou tēnei momo i hiki ake. Ā, ko tētahi mea e hoki mai ana ki a au, ā, e kore e taea te kī tēnei tangata i rite ki tana pāpā. Nāna anō tōna huarahi i para, nāna anō i whakairi ngā kōrero ka whai muri atu i a ia. Kei, kei te mahara au i te wahangū o, o Tumu i te oro puakitanga mai. Ā, ka noho, ka mātaki, ka, ka titiro, ka, ka tatari te ao Māori. Ā, nāwai rā i roto i ngā tau nei, ka tīmata te puaki ake o te, o te tohu ariki. Tae rawa ake ki tēnei wā, e taea te kī, āe, i taka tonu iho te tohu ariki, ā, whakaheke o Te Heuheu, ā, ki runga i tana mokopuna, ā, kua, kua kapea atu nei, kua hoki atu nei ki a ia. Nō reira, kei reira ngā whakaaro i te, i te rā nei, ā, he aha ngā, te roanga atu, ā, i mōhio ki a, ki a ia, mōhio pāhurehure nei me pērā te kōrero. Ina kite mai i a au, ko menemene, e, ina, ina, ina tūpono noho māua i te kōrero, ā, he, he kōrero māwhitiwhiti nei. Kahore i tawhiti, kahore i hōhonu, ā, kahore i taumau i a māua, engari, e, e, e mōhio ana ia ki tōku ahunga mai, e mōhio atu ana au ki tōna. Nō reira, ka noho i raro i tērā, ā, ā, whakatatanga o te tangata ki tērā momo. Ā, he waimārietanga pea mō tēnei āhua i au nei i, i whai wāhi i roto i te, i aku hīkoi haere kia tūtaki, ā, kia noho tahi, kia kōrero tahi me te hunga i tohia e te ao Māori ki te kawe i te kanohi o ēnei arikitanga. I a koe e kōrero ana mō te arikitanga ka whakaaro ake ki ngā whare ariki e rua e tū tonu ana ki runga i te mata o te whenua i tēnei wā nei. I roto i te ao Māori ko te whare ariki ki roto o Waikato me te whare ariki ki roto o Ngāti Tūwharetoa. Ko tētahi o ngā whare ariki nei akene pea e pai ana kia kī ake au ki a koe he whare ariki nō mai rānō. Ko tērā atu he mea whakatū hei whakautu mā tātou ki te kāwanatanga e raupatu nei i tō tātou whenua. Āe rānei e hāngai tonu ana, e ora tonu ana te arikitanga i roto i ō tātou iwi puta noa i te motu i tēnei wā nei, ka taea rānei te arikitanga te whakaara ake anō i roto i ētahi iwi kāore he whare ariki i reira, me waiho rānei tēnei kaupapa e pā ana ki te arikitanga, te whare ariki, whare ariki rānei i roto i ngā iwi ki ērā wāhi e rua, te whare ariki o Waikato, te whare ariki o Ngāti Tūwharetoa, waiho atu ki reira. Ka tata whakaae au ki tēnā whakaaro. Ko te, ko te take e kore anō e, e hora whānui, ko te āhua o te Māori. Ehara nā tētahi atu mea, kei mea tātou, ā, nā tō, nā wō tātou pēhitanga, nā wō tātou raupatunga, nā wō tātou aha ake. Engari, ā, e kore e taea e tēnei ao Māori te hoki i roto ake i a rātou ki te whakairi i tēnei momo arikitanga hei whai atu. Ā, me manawapā ēnei iwi e rua a Tūwharetoa rāua ko Tainui, ā, ki tā rātou e pupuri nei. Ā, kei tūpono memeha ka ngaro rawa atu. Kia noho tonu mai hei tauiratanga o te ao o tōna wā. Ā, Te mate nui e kore anō ia e tū, e kore nō te Māori ake e whakaae i roto ake i a rātou anō me whakairi ko tēnei. Te wā tonu e whakairi ai koe i tētahi, e 20 atu Māori ka toro ake ki te tō iho ki te whenua ka mea nā wai i teka. E mōhio ana au ki tēnei nā te mea i hua i roto i a mātou i ngā tau o ō mātou mātua. Ā, Kei te maharatia ēnei āhuatanga. E roa rawa mōku ki te hoki ki te tauiratanga o tērā i roto i a mātou, engari, e mōhio ana au ki ngā take i kore ai tēnei āhuatanga e kitea i roto o Ngāpuhi whānui tonu, i roto o Ngāti Hine ake, ōku nei, i roto i Muriwhenua, i roto i tētahi atu wāhanga o Te Tai Tokerau. Engari, e mōhiotia ana te kaha o te tohe a tērā iwi ki tō rātou tino rangatiratanga e kōrerohia nei. Nā, kei reira te pātai, ā, mō tētahi atu wā, kāore mō konei. Nō reira, he ō whakapae mō ngā rangi e tū mai nei, te nehunga, te tangihana te nehunga o tēnei ariki o tātou, he ō whakapae kāre e kore ka whakaeke ai te motu ki tō whakapae, ka rite te nui o tēnei tangihana ki tō Kīngi Tūheitia i tērā tau? Ehara rā i te mea hei whakariterite. Ko te, ko te taupā tau o te pōuri ki runga i te motu e kore e taea te whakakāhore. Ko te pupū ake anō o ngā mahara ki tēnei whakaheke o te ao Māori, ka, ka whakaheke te ao, ka whakaheke te ao Māori, te iwi Māori. E kore e kore, engari kaua e meinga, oh, kīhai i rite ki tēnei nā te mea he iti iho tēnei i tērā, ehara. Ngā rangatira e rangatira ana ka puta. Ngā reo e rangatira ana ka rongohia. Ngā kanohi e mōhiotia ana ka kitea anō. Me pērā pea te kōrero mō tēnei momo nā te mea koinei te karanga a tēnei hunga, o te hunga i piki ki ēnei taumata o roto i te motu. E te ao! He nui ngā kōrero ahakoa ināia tonu nei, kua hoki mai e hora haere ana mō ngā mea i oti i a ia. Ētahi i kite tātou, ētahi kīhai tātou i kite. Engari māku nei e kī ake, kei te hoki aku mahara ki tana oro urunga mai, tana tupu ake i roto i te, i te tūranga i whai, i whiwhi ia i tana, i tana pāpā, ā, i te mutunga, ka hua ko te tangata ka maharatia ko Tā Tumu Te Heuheu. Mihi ana ki a koe e Papa Wasi i ēnā kupu kōrero, he ataahua, he rerehua, he hōhonu, He tika anō rā hoki kia puta ēnā kōrero i a koe, ko koe te pū kōrero o roto i te kura reo i konei i Rotorua nei. Ka mutu, i rere ngā mihimihi, i rere ngā karakia i te ata nei ki a Tā Tumu. Kāre kore ka haere tonu ngā mihimihi me ngā karakia i roto i te roanga o te kura reo i tēnei tau. Ko tāua tāua i konei ārahi ana i ngā kaupapa kia tino Tohua e tātou i roto i tēnei kura te hingatanga o te Ariki nui o roto o Ngāti Tūwharetoa, Tā Tumu Te Heuheu. E mihi ana ki a koe e te pāpā, tēnā koe. Hoi nō reira te iwi kia mau tonu mai ki a Te Karere hei muri ake i ngā whakatairanga ka haere tonu ngā kohinga kōrero o te wā. Hoki mai anō ki Te Karere. Hoi anō rā e te iwi hei whakakapi ake i tā tātou hōtaka i tēnei rā, he whakamānawatanga ki a Tā Tumu Te Heuheu, Ariki o Tūwharetoa.